Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg, zoo siab hnub no kuv kuj rov qab tau los ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua no. Kuv kuj yuav rov qab los hais ib txoj paj huam muaj lub npe hais tias tsis muaj koj zoo yam tsis muaj kuv. Txoj paj huam ntawm no yog xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev muab xa tuaj. Yog li ntawd kuv Dav Vwj kuj zoo siab thiab ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem tau xa koj txoj paj huam tuaj rau kuv tau muab hais rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob tau nrog koj hnov thiab. Yog li ntawd txawm kuv ho muaj seev muab hais tau tsis raug raws li koj tus ua tswv paj huam lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thiab vam thiab cia siab hais tias tag nrho nej ib tsoom mloog yuav pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab, ua tsaug. Tsis muaj koj zoo yam tsis muaj kuv, txoj kev hlub tsis pes tsawg hmo, txawm sib ploj thiab tag lawm tiag. Kuv nplooj siab cas sai ua luaj, niaj hnub quaj los tsis pom koj li. Tsaus ntuj nti koj tso kuv tseg, nyob ntiaj teb nrog txoj kev nco, niaj hnub tos tsis pom koj nyob twg. Tej phooj ywg thiab niam thiab txiv txawm yuav siv txhua tsav txhua yam coj los tham ntoj txij ntoj txhua, kom kuv ua ib siab txhob nco koj, vim kab mob tsis tso koj tseg, koj thiaj tseg kiag txoj kev tshua, cia kuv ua poj ntsuam ciaj nyob. Koj niam tso txoj kev lwj siab, kua muag iab tso rau kuv ib leeg, tsis txaus ntseeg kiag li os koj txiv. Nyuam qhuav pib wb lub me neej, tab tom tsheej ib cuab ib yig xwb, cas koj wb txoj me kev hlub, ntuj tsis pub cas puag thaum i. Ntuj ho tsis txhob cia wb sib paub, yam daim ntaub txhob pub tsuas xim, ces yeej tsis chim kuv siab luaj no. Ntiaj teb no neeg muaj coob ntau, cas tus tau txoj kev lwj siab, tus mob siab cas niam yog kuv. Tus kuv hlub koj puas hnov kuv, los tos kuv mus nrog koj nyob, vim kev mob kuv tsis xav tau, vim nco dhau thiab nyob tsis tau. Txog hnub laus cas ntev ua luaj, txawm yuav quaj thiab txawm yuav ntoog, pes tsawg xyoo thiaj mam hnov qab, ua koj nyab twb tsis tau tsim nyog. Nyuam qhuav txog qhov uas zoo zoo, tsis tsawg xyoo sib hlub tsis tau dhuav, wb sib yuav tsis tau pes tsawg hli, wb twb tsis tau muaj tub muaj ki. Tsis muaj koj ces kuv tseg ncua, lub suab luag tsis nrog luag muaj, nrog kev nyuaj nyob kho siab khuav, kev npau suav tsis nrog luag muaj, niaj hnub quaj nyob ntshaus li ntsho, dab tsi los tsis tuaj lub zog. Tsis muaj koj yam uas zoo zoo, nws ploj loog thiab pawv tag nrho, qa puas nco tsis paub ua neeg, lam ua neej lub cev lam nyob, lub siab mob thiab tuag lwj tsus. Niaj hnub mus nrhiav kuv txiv nraug hlis, siab quaj dhi nrhiav tus me txiv, seev ub iv rau ub rau no. Koj ncaim hlo tseg kuv no chim, pom muag nti nco koj tuag nthi. Tag ib txhis lawm tiag os koj txiv, tsis muaj koj zoo yam li tsis muaj kuv. Txoj kev hlub ib tug ncaim tug, tsis muaj hnub rov tau sib ntsib. Yuav rov pib yuav sib ntsib ntxiv, tag ib sim es tu siab tshaj no. Puas muaj lawm os ib tsoom viv ncaus Hmoob?